بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجل الله سبحانه وتعالى مثل السوق وشرع مسلسلة عظمين لدي أفتاق الفهم بعد كافاني إكلام مثل السوق وترين القدوس اسمه فلابيك. هذا ميد عظمين ميري عظمين واحد كمجيفا اسمه فلكي السلام اسمه فلابيك. पूरी फिलहाल عظمين القدوس के वहाँ के देखिएगा फ़ाहक़ल्लाफ़ान القدوس के माने की इम्मे हाँ उनिकमकुं मुस्ताहिर वेगम बापराक अली मतियोर वेगम बा बरकातिर वेगम बापराक अस्सलाम में इसमुफला की विसल القدوس इसमुफला माने को तुम गुलुम हो इसमुफले अलगम में देंगे अल्लाह सुब्हानहु व तआला के इसमुफला वानी वरकोड़ा गुली लामे ये को तुम السلام اسم فلا كيس القدوس اسم فلا غلفاوا اسم فلا معنى قط بهو قط وعقول من السلام مي نفس بلا دارغا السلام نجفاوا نسليما مي كلمة एक माने की कम को सलाम है वो नो तबरियो अली अस्लमा मी लफ्ज़ों के लफ्ज़ की वैसे अस्सलाम में लफ्ज़ गुड़ों और कलिमे अस्लम वाणे की अमंतरियो तबाव अस्सिल्मु में लफ्ज़ वेरों पर सुलहा गमाने बिस वेरों पर अब अस्सिल्मु में लफ्ज़ की कुरान इस्तेमाल कर अल्लाह को इस्लाम कम गमाने बिस की कुरान का अल्लाह ताला ही कुरान पर या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा इमाम जमीस तक उनके बैनो इस्लाम दीन इनको बनना इमाम के इस्लाम दीन हो गए एम्मे आ कंका में तिला में बला करना ये दीन के एम्मे आ हुकुम फुल तके बला करना एव्वे सच्चे इस्तिस्ना नको एव्वे बाब इस्तिस्ना नको आलुकमाई मामलात तकाई अदेनो बस ओरिया कमिट का दीन का हुकुम तिला में बला करना दीन गोरी आमरता के मंतरे दीन के एम्मे आ नहीं तक उन तिला में दूर रखा तेरे अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हक़ों का इसम फुलोगे मुराद की इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह ताला फ़ाफ़देंगे हुरिहा उनिकमकाई हुरिहा आबकु सलाम बेगम वाफ़र हुरिहा उनिकमकाई हुरिहा आबकु सलाम बेगम वाफ़र अलगुन में नी कुरी के इसम कुरी का वाहद के القدوس के इसम फला السلام اسم فلا تفات علم ذكر الله فوي القدوس اي ماضي اجمالی کہ اللہ سبحانہ و تعالی کلام کے سیفر تکائی کلام کے ہنگوا میں عقدتوگا اوریا ان صفاتکم مصطاهر بگم بافرات السلام اي ماضی گس مستقبل گس کلام کے ابسکالا اونی کمک کلام کے نما مک ابسکالا آبے نسبة نقرأ الفرق ماضي مستقبل واقع السلام بمعنى علم ذكر قرآن علي القدوس أي ماضي کے معنی کا علم بیان قرآن یہ ماضی کا بس مستقبل کا بس یہ حال بس اللہ سبحانہ و تعالی علم ہے اون صفات کو مصطاهر بگم ایلا ذات فلا ایلا سیفل تکا ایلا نموا ہنگوائی एकलाव पुरब्बा फैसलाया हुरिहा कमे के इलाहुई हुरिहा उनिकमकाई नुबैकुं सलाम बेगिम्बा फराक कमुगा अस्सलाम इसम फलोग मुराद अलगम में पूरे इसम फलोग इस बाहर को फाने القدوس के इसम फलोग में दलालत करे अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकलाव ज़ात फलाई शेफुल तकुं हुरिहा उनिकमकुं मुस्ताहिर व फराक कमुगा हिंदु इलाहु के निम्मे उमाई फैसला पुरबु बसवानी मी उनिस्कम मुस्ताहिर वेगिन कम एगुतुम अल्लाह सुब्हानहु व तआला बावाल अल्लाह फहुरिया हुकुम फुरदके बिस्वानी एम्मे आबकुम मुस्ताहिर वेगिन
mi nukta galgon men faha kolla ruga me isufuluge moraduga ilmorin tafsir ko bayan kora foye bay misal ta agumana jaswab egotum mi assalam me isufuluge moraduga faha korave ekalaange neti fanave diumai avaharawumai handanne tumai mi emmeha abakun salama megeba awma koris muhoges denne neti fanave diumai niduman mata avaharaful deppewma nidioma nuriha kamakun allah wastahiru yemme amitange sitanne mi unisifatan mi nuriha unisifatakum allah salama me odigemme ekalaange ka nisbatan nukuren mi geme sunisibe hamemme kaunu hingumuge ekalaange qaanu odigembani ebbes halegga e kaunu hingumuge ebbes kamaka buru nara padagodak e kaunu hingumuge ebbes kamaka buru ermu allah wastahiru gembe ilahu e abakum salama odigemme ei assalam ekalaange kainat hingumuga dima vedana ebbes gala unikamakai abakum salama odigamba parakamagawati kalaange assalam hamemme ekalaange irada fulu hikmatai mativerikam durwege mumun ekalaange salama odigemme ekalaange amuru fulu ekalaange nimma nimmew hikmatai maslahatun durwege mumun maslahatun beruwege mumun salama vegemba para ei maslahatun berumaki unisive hikmatun berumaki unisive emema ekalaange nimma nimmew ei hukme baawale hukme kamugaviyes nimme faisala kamugaviyes ekalaang kurebe taqdir kamugaviyes ekalaang irad ful kamugaviyes me goriha irad ful ka nimme meka hukum ful ka faisala ka hikmatun berumai maslahatun berumuge uni sifain allah salama odigemme ei assalam ekalaang sifur takai zat ful ham emme ekalaang hingwa emme akamaga emme unikimakum salam emme odigemme parang ei assalam ham emme ilahuge fussumai ilahuge maghfirat ei ekalaange e awtakuge faratun ebbes kala haadaten omuge otumuge uni sifain salam vegemba para egmane ki awtakunna allah maaf korabani awtakunna ekalaange fussawai dharmair korabani ei awtakuge faratun ebbes haadayen ilah libi odigatuge niyetekka ummidege none ekalaange fusswa fussewage ilah debba debo ekalaange fusswa fussewakun ekalaange awtakuge faratun ebbes haadayen edivodi nugallo em allah subhanahu wa taala awtakuge fa fussewmuga emamihunge faratum faadayakam ummidu kurewmuga uni sifain allah wani salama bodigen insanun naki miyeka kavekoddekam gawanama ege faadaya ummid kurabai faadaya nekkame mekuran kommes kala sibe ema allah subhanahu wa taala awtakunna dilete wodiganwani awtakunge faafata fuswa amna rahmal labba maghfirat labbani ekalaange awtakunge faratum ebbes kala labai manfaenge ediwodugatmaka nu ema efada labai manfaeng ediwodugatmuge uni sifain allah wani salama wodigen ei assalam allahi assalam wima efada kamake ekalaange hajat wodigen nu adike tei ekalaange ihsan terikamai ekalaange matre niumenge yebe salegga e niumatange maghfiratan algonmenge nafsutan habbuwati nu ekalaange habbu shukur algon ada kurveti nu ekalaange maqsaduga algon labwa fa matre maqsad emme furiyem gotuga algon men ada kurati nu e ilah algon men tussema tussem debani henname sei ekalaange fadlon terikamai ekalaange darwon terikangei alamenge faafat ekalaange buswa debani emisarege algon habbuwati nu ade ekalaange e sobunge beska labai manfaat libedesh ham hemmen e ganekon awtakunna allah subhanahu wa taala uquba debba awtakun qura nuba amalto jaza evamena debbani enuba jazai e ilahuge zaat fula badal hippewmuge ebbes kala manfaat nu ei insanun naki evamena nameduga nuba kanta kofiyam emihunna uquba debbani enege nafsa ekam rahaten hodumattaka badali fumuge rahat emihunge macce gadave gatumuge rahat ekam gossobun enege nafsa hamajehun libe ene amed gosko kanta kuri miha nikamati kollu der kollu ene kodu musibat jessum ei miha badalifa miha marakodu manfa ekkamagena deke ennames allah subhanahu wa taala artokun qura kanta uquba defumuga
ekalaange zaat fula ebbes kala badal hippe umuge edume otumuge unikamun Allah salam wodigembe ei assalam mifada emme unikamun salam begin bafar hamemme assalam ei ekalaange mulku fulai e mulku fuluga ekalaange barwarikamuga eya idikolo ebbes farate bumun salam begin bafara di kainat veterega eilang milkorikama idikolo hedumuge ebbes bareng ebbes farate kanonna ekalaange nimme ben alun amura yaada pure ebbes farate nonna ekam muraja pura barwele ebbes farate nonna nem ekalaange mulku fuluga ekalaange mi kainat hingawa mi kainat umacche malikwantakawga e malikwantakama fushwara ehin emmeha farattake ke baru e uni sifain salame godigimba assalam mehuriya kamako ekalaanga salame godigim mane kebes kame eilawu nimma fi anden ekam alum ambara muraja ko ekam alum ambara badal kurwe ebes farate ebes bar mi kainat golwe eilawge matweri mulku fulai baru pulu ei huriya asbar hamehem lobe izzete rabo Allah subhanahu wa ta'ala ekalaange duniyega insanu imtihanu korew mattaka me duniyeki imtihanu furiham korew mattaka e imtihanu godum ekalaange tafaat kankal labba imtihana fushora emme akankam korewun salame godigem bawar ekalaange me duniyeki salam furiham wegem ba salamat ke gochekkam ga nulabba e duniyeki imtihanu ke maqamakkam ga wima दुनिया एकलांगे लब्वा फणी अस्लु हगीगी सलामतु गोतिकमुगावा दारुस सलाम इंसाना फोर कोते वटका ए दुनिया की इंसाना फुरिया कोतकु अमांकमा रक्कातरिकन लिफावा फुरियम नियमता लज्जत लिफावा तनक्कमुगावा इंसाना की उकूबात नुलिबि ए इंसाना की इम्तिहान नुकुर एब्बिस्कारा होंदगुल तहम्मुल कुर नुजे पद फुरियम तने गोतुगा दिरि उळे इंसान एक्कमुगावा जनम ehwatane duniya labbaak kamuga waanama aslu hagigi salamatu gooti gwatin insanu adan taala e salamatu gocha insana diuma pura masekken ena parwa koda pura medu balla duniya insana musiba jeerus bay mi hunna mudala faasa Allah subhanahu wa taala devvima diruluga tarawaskan devvima mi duniya mi aslu puriya niyumate gooti kamuga ada aslu darus salam ge matin salamat ge gooti ge matin e salamat ke gotiga assalama baddal kurumga salamatu mistakum hadanata duniya ki waqten ene menge tibanna muda banta badan jehel kamis tibanna ke mudale ki daimi chinu kamis ehen namas asu daimi hayatuga libene amankama salamat terikam insana eba hadanete mi duniya ga insana Allah subhanahu wa taala eba gotaka labba fawarus den kinet tobani mi duniya ki huriya gotakum amankama salamat kemi watanekam ga lebijiyam eisamu pejin aslu hagigi darus salam salamat ko goti egoti ga mature gamba assalam Allah subhanahu wa taala baddalu kurumuge mature nimatu insana adana diginda emma hikmat attaka Allah subhanahu wa taala duniya nulabba emme furihama tane gotuge e duniya em furihama tane kam ga nulebbi aslu hagigi darus salam mistakun tayyar kurawataka enuni insana duniya insana helli duniya ge zinatarikan ei insana aslu hagigi nizam kam adafa duniya ka agumana me dima musibat ki Allah subhanahu wa taala insana aslu salamatu gocha lawa gendiu mattaka labwa fa imtihan take enuni insana bimuga magfuradi aslu hagigi goti matingena ada nati hingada awal dunia ke tafaat kangkang hasil kurmattaka ek konikaka hasada verive ek konikaka rolive adawat terive kamugavi names ekalaange dun qiyamat doga matere gamba darus salama awal men mehoriha kamakun salama kurabwa fa waddawa materivanta Allah insana swarge wannani ebbiskala hikde hasada roliveri kamen anu muslim hakkale e matere niyumen insana hasil qurani eki insanu eki daraito galfa vi hindugaves ebbes insanu anen insana ka deterega hasade nona e hasade Allah algon men salam kurabba swarga waddawani ei salam darus salam ei salam ge assalam ge matere goti kamugawat Allah subhanahu wa taala
مي اسم فل بيان قروا سورة الحشر بتيسر عاد وهي قرافني هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله كلامه الله الذي لا إله إلا هو كلامه منوي حق بتوغا علكم قروي إن إله كنوارس كلام. الملك كلامه ملك عائنات ملك ورفرات. الملك اسم فعول واني شراكف. القدوس وريها ولكما كن مستاهل كما فرع ميسم فلوس أول واني شراكف. السلام أدمها ولكما كاي عابكم كلام ذات فلاي سيفل تكاي كلام هموا إمها كنت تك السلام بودجموا فرع السلام. المؤمن أي كيمن تري فرع أدي أي هريها تكتش أمام كما ركعت لكن إله حضرة اللي به ما تري فرع أي إله بواود فول عبدو كره تدو كره فرع أي اسمه مشارع إن شاء الله ما اسمه فرق بعض مكيال. العزيز أي كذكيري تند فرع. الجبار أي بار ولي إمها خلقتكم كمتشن إله أمر فول تنفيذ كره فرع جبار وانت فرع. المتكبر معناه كي الله سبحانه وتعالى حضرتك الكبر أي ما تيجي سبب أي كبر وريكم حبوا فراتك الله إكلامهم فراتك سيفول حق اللو يسمونه تقوم إن شاء الله شرع قرآن مي سلسلة أكثر. سبحان الله عما يشركون باب يشركون قرآن كتب الله مستعر. ابن القيم رحمه الله شفاء عليه بدار وني والسلام يتضمن سلامة أفعاله من العبث والظلم وخلاف الحكمة. السلام اسم فلوغا همني جنبه إكلام إمها كنت تكا إكلام هنغوا إمها كنت تكاي وريا كمك الله سبحانه وتعالى أميا ورلبتماي حكمة بيرو. وسلامة صفاته من مشابهة صفات المخلوقين. إله الصفة فردا إله مخلوق الصفة كاي وترهم سلامه. السلام اسم فلوغا همني جنبه. وسلامة ذاته من كل نقص وعيب. إله ذات إمها ونكمكاي عابكم سلامه من اسم فلوغا همني. وسلامة أسمائه من كل ذنب أدي الله سبحانه وتعالى اسم فلوغا إمها بدو بستكم سلام بجنبهم السلام اسم فلوغا همني. فاسم السلام يتضمن إثبات جميع الكمالات له وسلب جميع النقائص عنه. ما الله تعالى اسم فلوغ السلام أي إمها فريا واسم فلوغا كي إله إثبات كرماي إمها ونكان إله ذات فلوغ نفي كرم من اسم فلوغا همني جنبه. لما جسدنا مي معنى فلوغا أقول من دم بلال ماهنگا الله سبحانه وتعالى السلام كم غابيما مي ماتوري اسم فلوغا أثر كائنات وعومن فنني كينت. السلام بيما مي كائنات وعا فنني هيكم أثرت. أقول من دنيا كم نظر هنگا لأفتم قوانما أد مي كائنات كم نظر هنگا لأفتم قوانما مي كائنات وعا الله لبوا فوا سلام كما ركعت لكم وريها دما لكم سنة. أي مي كائنات إكه تنكتشا بولي لامي فوا ماتوري بولماي مي كائنات وعا ورب بار سبيد وعا حركات رميدا إذا بليون سامان تكا إكو ورب بودي مخلوقات تكا ورب باركم مي كائنات ممبر من داروغا. إن إبس إكه تنكتشا فوشو نارا كم إتشبس هنن جه مقامك هنن جه وابوتكا إبس كال تفاضل من الذي إنغا مندا ديوم ده كدني أي ماتوري وانتا إكه تنكتشا فوشو يرمون سلام بوديغمبا فراتكم هنگا كونك. السلام إكتين كتشا فوشيرهم نكاينات السلامة تركما هنگوا ماتيري وانت فراغي السلام هنگوا من ماتيري عملو وانت من إكلام من كون هنگوا ماتيري كم أعوكم من فينيك بدنوي دمالا أو نظر هنگالي أعوكم من بينگي إذا ميدو कायनात को महंगा दौरवा अच्छी दौरवा स्पीड एनियम केनीवेस आलगोडम मिक्या किलोमीटर कन्नो मिलियन अलिहार अलिदत्तर को आहार इधर मिलियन अवमन तसुवर हुंसको अच्छे गामले
mi daturkura baru menuga kiriya seke tenekeccha fushwara afiya muli kaun ekko halakwa funhuduwa ekam kom faradetto mi kaun ekko halakwe nudi salamat tirkama gifatta ei assalam assalam kaun salamat kama rakka tirkama gifatta ni dawruwa darumuges adi eke tenekeccha dama baruges saraga bin algon men terega algon men imarat bimuga alage mule bimuga wakiwarage jasiyeten ifettiwad dimaddama waki bara waki minegga unnati algon men hinga bega me ulani mi baru kiriya madu elaruga bimmati gandena bodati imarat befiga machara algon men amankama rakka tirkama amanka livige mitanta me ulani Allah subhanahu wa ta'ala Allah me amankam ge terega min ebbesechka kulumuge bare min ebbesen ituruko unikurmuge bare ebbes farat ganen Allah debba eme kalang wali e amankam mi kainatu galabba algon men diriwolom meda bima bimuge diruma gulifawa emmenna bes war faalukum fen wonna makhluge iraki iru algon menna kuda tankolaga durajjehiyes algon mege bin finiwe halakuwegen da dirun ekko daana dimu e iru algon menna kuda tankola kærveliyes dimugawa huriya echen ada holiwegen da ehma bin e iru Allah subhanahu wa ta'ala waki hamayga waki durmina waki kærvinega ladwa fa evani mi kaunugawa dirun halakuwe dimun salamat kurawattaga ei assalam hamegen insana gu qur'ane no insana de dibba kaabota kechai e insana ga washagen dirula bunda ehliyen sufitawga hayadattaga iru hunna maqamake waram muhimutane iru amilleka nun ita huttifa hunnani iru amilleka nun e khidume insana deni ei iruge ver salam insana kanofa maqame ehm ei ihuriya fushwarun takakun salamak kama kame kaun hingwa para mikala barwa kauma dekidan min komme dimagaka badalis fennani mi amankamai salamak kamuga Allah subhanahu wa ta'ala mi kaunuge emme akalkame hingo mundat edi ek iturun eta million eta billion saman take bodet ajsam take algon mi kainat hinga mundani Allah subhanahu wa ta'ala ekankan fushuramun salamak kamai rakka terikma hingo mundat algon me insanu ge hajigana badalis Qur'an Allah ta'ala angwa fari wa fi anfusikum afala tubsirun tebaamu nafsutaka am tibaamu buddhi nukurani heye Allah e nafsuga ladwa fawa ekalan kuludumantaka hegida awgumne benge doctor vidalu agotum vejjiyam insana ga hashiganum beeru gunawane insana ga hashiganum tere lafiya kidney badal kuriyes kidney ya meduga hashiganum gabulu kurani e beeru gunawane kaw beeru chikame angurama bakure ekamattaga base bade ekura angurama le kurmat ngam gunawana insana gashigane benge e gashiganu gunawantaka aine ngichi Allah labba fa purihama nizam ge tere puriha gunawane barabara khidmat koramundeni insana ay ein ebbe setching ege wajibu hutta na biya mul insana ekko balivenge bade komme ecche me sawumlaka nege kidan kon ecche kon khidmat ekkam kurani ki insana gashiganu tere Allah subhanahu wa ta'ala amankama salamekkama ek komme gunawane e gunawane ke wazifa ada koramundeni ekalangai assalam kamgai salamak kam asar algon men hashiganu penno medani e salamak ekalangai labwa pa me salamak kam asar algon men washage mewa finkor takai gasgas sedi boduma etekiti mewa ala insana libma ega dafa dabavat to vitamina insana tibe nehni faida ta labwa poni ekalangai labwa pawa me salamat nizamai assalam ge mativeri istufla asar algon men mi kaida tum penno medani हमें मतलब जैसे तेरे हो अस्सलाम इसमें फुलकी अल्लाह सुब्हान व तआला एम फुरतम आदम अलैहिस्सलाम मुफद्दाफा ए आदम गुफान ना एकले गुफान दरिफस कोलगे तहियते गोतो एकलांग लब्वाफावा मतवरी इसमें फुले कलागे आदम अलैहिस्सलाम एकलांग अప్పుడు मुफद्दावा एकलांग रूफुल फुरान लब्वाफा एकलांग एंगे मलाइकतुन वरिह बस एबा मेहुन आदम गुफान पुरा तहिय अडुहुमा एदुगा अस्सलाम सलाम को अलैहि व अलैकुम अस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम के तहियत के अस्सलाम अलैकुम अदिया में मलाइकतुम एगरतुगा व अलैकुम अस्सलाम
mi mativeri tahiyya kifa hem Allah subhanahu wa taala mativeri ismu pulun algon me ekko anekaka marhaba kiya tahiyya jo milen assalam algon me ekko anekaka amankama rakkaateri ko ekkam bayan kurafa kodde kalime hem assalam ge mativeri kalima algon me insanu ge terega faturanga beje ei Allah ei assalam veema ei ilah ge mativeri ismu pulun algon me ekko anekaka salam ekkama rakkaateri ko ekkam ge wahaka assalam ge mativeri zikru emmeha mistam ge terega feturma Allah subhanahu wa taala algon ango afani salam feturu assalam ge alu salam ekkam mistam tere feturma Allah ango afani ekkoneka salam go he ismu fulu algon takrar ko assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh hame menoba jisitere ho insana ya namankan libe tafatutin maqam ve ei insana vihawa gutu gayai insana marwa gutu gayai insana alun ambura hisaba dirubbe wagutaki insana ganna emme nurakka dene wagut ena duniya ganna wagutaki sene namankam wagut adi ena marwa wagutaki sene namankam wagut alun ambura hisaba mushayna wagutaki ves namankam wagut ena mese waguto ga sallallahu alaihi ei insana salamakam deba bai assalamu iman salamat kan libeni Allah ke gota duniya ga aya vet karim assalam ga amru fulak kiyaman terwege duniya gulunima e insana ki viha wagutuga salamat kan libeni mi marwa wagutuga salamat kan libeni mi alum amra mahshar fonu ve doga ene ki salamat kamai akka terke libeni mi yahya alayhi salam wa quran Allah taala bayan qura bari wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya timan kalegu faanu macca salam hutte timan kalegu faanu vihedu hogayai adi marwa avhara wa hogayai adi alum amra mahshara fonu ge hogas ayha alayhi salam ai Allah subhanahu wa taala materi man assalam ge amru fula ekala ge vigota assalam bawa le islam ge shariat duniya ga salam ekkamai ekuga duniya golu mi ekkamu ga wima maro duniya ufammi wagutuga sallallahu alaihi wa sallam e salam ekkama rakkater kan debba fa adha mehemme marwa wagutuga adi diruba wagutuga se kalagu wani e salam ekkama rakkater kan debba kil quran Allah subhanahu wa ta'ala assalam ismu fulun islam deenan nan debba fa kalange islam deen friham kore wa ka bayan ko rai qura wani وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دين اليوم أكملت لكم دينكم تما إلههم يتبعون التكا تبعون دين فريم قربان وأتممت عليكم نعمتي التي تما إلههم اليوم فريم قدبان تبعون التكا ورضيت لكم الإسلام دينا هذه الإسلام دينك وتكا تبعون التكا ريوردك إم الله يسمى السلام الإسلام نكفام الله أي السلام السلام ekalaage alutakun duniyega aluma rohiwodi gennevi deenaki alislam adi rohiwodi gatmuga macca insana ga haya veeti koffawa nama darus salam ga insana waddawan darus salam ga Allah subhanahu wa ta'ala assalamu alayhi badal quran assalam ay Allah insana duniyega salam ekkama rakkaterikma uluma ekalaage bawalevi alislam islam ka mugamacca ngele haya veeti ko fika mugawanama maruma foga ena waddawani darus salam ga ena badal qurani assalam Allah subhanahu wa ta'ala ena badal quran hame me darus salam ge baadunga salamat istahiyatuhum fiha salam iswarge ge darus salam ge baadunga ebbe kanabbe ka quran tahuniya kiwes salam ebbe kanabbe aman kamai salam ekkamai akka terikam kurikam gawa em Allah subhanahu wa ta'ala assalam iman me al-islam ekalaga da assalam iman me agonne insanu duniya go mattaka Allah subhanahu wa ta'ala bawale al-islam ge nizam agonne gulafiyaw agonne maruma foga darus salam badwa e darus salam ga Allah subhanahu wa ta'ala assalam agonne na badr qurban ya inshallah agonne mere fiya kurkolane atrubiya मादमारे मगरन माद फहुगा फिलहाल बाकी पे कुरियदानी هذا وسبحانك اللهم وبحمدك
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.